Hello mkhulu wami. Hayi man andizokwazi ukukhapha man ngomso man ndizawuvuka. Khona nje uwamenzo ke ndiluthathe man. Ngifuna ke ngene ecaweni man ngomso man. Yayibona lonto. Ndizovuka vuka ndiyoshabelela sohlabelela uhosana sohlabelela ungenile uthike indisen mafule vala ndisen mafule vala zopotla indaba kuphela inyani lisikisi bukhalimela ndiyophutsha ivangeli yodibana ecaweni ngandibisa ngogosa okanye imanuweni nxebhithi ndisemoyeni sayifuna abaprofethi bethuna masikhonzeni khawunyuke vangeli Thixo wamazulu orhoxise inkungu yeyami induku yezulu vuka ndiyoshabelela sohlabelela uhosana sohlabelela Mantabathele vesi incwadi Genesisi masithathe nje yoqala bathi uThixo wadala izulu nomhlaba ngokumnyama kuselubala emanzini enzonzobila apha ndiyaphela mamela yeke qaphela uThixo ewe wasifela namhlanje sokusikelela sondela sokhulekela 7 to station then will is the time gedeza overlight ishrele sithunywe sinamandla sicela amandla phezu kwamandla mabandla ngamabandla sikisele phezu komhlaba xa kuphume empumalanga singisele entshonalanga salisele amalanga siyasicela ke nendlala ndizovuka ndiyoshabelela sohlabelela uhosana sohlabelela uhosana